Үтүө күнүнэн күндү куйаар ситиминэн көрөөччүлэр! Эһиги Тускул оҕо киинин иһинэн үлэлиир Идэ дойдугар диэн биэриини көрөҕүт. Мин аатым Анжелина Прокопьева. Бүгүн муус устар ый 21 күнэ, чэппиэр. Күндү көрөөччүлэр, санатар буоллахха биэриибит сыалынан-соругунан буолар. Оҕолорго идэ туһунан өйдөбүлү үөскэтии, идэ арааһын билиһиннэрии, идэҕэ интириэһи көбүтүү. Онон араас идэлээх дьону кытта ыйга биирдэ бу биэриибитигэр көрсөн кэпсэтэбит. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыты кэллэ Дмитрий Спиридонов аатынан төрдүс нүөмэрдээх орто оскуола учууталлара, Клевер, Клевер арт-студия салайааччылара Мичилия Святославовна Иванова, Маргарита Андреевна Воронкина уонна Марьяна Семеновна Кокоринова. Күндү көрөөччүлэр, ыйытыылаах эбэтэр этиилээх буоллаххытына аһаҕас кэпсэтиигэ кыттыҥ диэн ыҥырабыт. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Баһаалыста бэйэҕит тускутунан кылгастык билиһиннэриэххит дуо? Мин аатым Иванова Мичилия Святославовна, история уонна обществознание учууталынан бу төрдүс нүөмэрдээх оскуолаҕа сэттис сылын ситиһиилээхтик үлэлии сылдьабын. Мин аатым Воронкина Маргарита Андреевна, бэйэм учуутал уонна литературатын биэрэбин. Мин аатым Марианна Семеновна диэн. Мин математиканы уонна информатиканы үөрэтэбин. Бастаан оскуолаҕытын бүтэрэн баран ханнык үөрэххэ тутарсыбыккытый? Мин буоллаҕына оҕо эрдэхпиттэн юридическай факультекка туттарсыахпын баҕарар этим. Ол гынан баран кыл мүччү аҕыйах баал тиийбэккэ бу дьылҕа хаан ыйааҕынан историческай факультекка туттарсаммын ситиһиилээхтик бүтэрэммин бу үөрэхпин бүтэрээт даҕаны төрдүс нүөмэрдээх оскуолаҕа кэлэммин бэйэм идэбин таламмын үлэлии сылдьабын. Мин филологическай факультекка үөрэнэ киирбитим. Урутуккаттан кыра оҕо эрдэхпиттэн учуутал буолбуппун наһаа баҕарааччыбын, баҕарабын. Ол иһин бу сразу үөрэхпин бүтэрэн баран филологическай факультекка туттарсан баран, үөрэнэн кэлэн баран бу бэйэм төрөөбүт дойдубар Үөһээ Бүлүүгэ кэлин үлэлии сылдьабын. Мин былаана кырабыттан математика суот учуутуттугар дьоҕурдаах буоламмын математика уруогун наһаа үөрэтим. Онно учууталбын Светлана Николаевнаҕа наһаа үөрэ-көтө үөрэнээччибин. Уонна эрдэттэн бу математика идэтин таламмын, учуутал идэтин таламмын, туттарсаммын, үөрэммит, үөрэхпин бүтэрэммин үөрэнэ сылдьабын. Тоҕо бу идэни талбыккытый? Олус интэриэһинэй вопрос диэн. История уонна обществознание учуутала диэн оттон кэккэ олохпут ситимин, хардыытын үөрэтэр обществознаниеҕа уларыйыы бөҕөтө киирэр. Ону күн олохпут уларыйдаҕын уларыйан истэҕин аайы биһиги эмиэ үөрэтэр предмеппит уларыйар. Ол иһин бу предмет олус интэриэһинэй. Онтон история буоллаҕына биһиги кыра эрдэхпититтэн төрөөбүт дойдубутун историятын билиэхтээхпит, патриотическай хааны иитэммит, туох хайдах инники туоруммутун көмөлөһөр предмет история уонна обществознание. Мин тоҕо билигин талбыккыный диэн боппуруоска мин кыра эрдэхпиттэн оттон ийэм бэйэтэ алын кылаас сүһүөх учуутала. Кини мин маҥнайгы учууталым уонна маҥнайгы ийэм буолар. Уонна кинини кытта мэлдьи кырабыттан оскуолаҕа сылдьыбытым. Мэлдьи кини уруоктарыгар оттон кэннигэр олорооччубун. Оннуктан ийэм суолун батыһан, ийэм, ийэм курдук учуутал буолуохпун баарарбын кыра эрдэхпиттэн билэр этим. Онтон мин учуутал идэтин тоҕо талбыппын диир буоллахпына, бастакы учууталым Саргылана Григорьевнаттан пример ыламмын уонна бу второй школаҕа үөрэнэ сырыттахпына Мария Тимофеевна учууталыгар үөрэппитэ. Ол кини миэхэ улахан олук биэрбитэ мин бу нуучча учуутала буоларбар. Наһаа сөбүлээн үөрэнэр этим, наһаа үчүгдүк үөрэтэр этэ. Ол иһин бу именно мин нуучча тылын учуутала буолуохпун баҕарабын диэн онно уже орто сүһүөххэ үөрэнэ сылдьаммын уже толкуйдаабытым. Мин эмиэ санаан көрдөххө, ийэлээх аҕам, ийэм да өттүнэн, аҕам да өттүнэн бары учууталлар педагогическай династияттан сылдьабын, онон ити эмиэ бэйэтэ туспа оруоллааҕа буолуо бу идэни таларга. Ону дьэ Дьүөгэлэрбэр түптэригэр дьаһанаата. Былырыын ахсынньы ыйга Клевер диэн арт-студия арыммыппыт. Бу идея туох санааттан киирбитэй? Бу идея буоллаҕына, оттон биһиги бастатан туран учуутал, бэйэбит үһү ыал ийэлэрэ буолабыт, элбэх оҕолоох. Онно бу иннигэр буоллаҕына үлэбитинэн оҕо оҕобутун көрөн олорбуппут, олороммут буоллаҕына туох санааттан киһи били ыал ийэтэ, эдэр ыал ийэлэрэ баран сынньанар бириэмэ атаарар сирдэрэ буо уонна били эрдэттэн дьиэҕэ эбэй дохуот оҥостоору уонна эрдэттэн дьиэҕэ бу маннык кыралаан дьарыктанар этибит уонна холобур атын да дойдуларга бу маннык студиялар ини бааллар сир ону бу тоҕо биһиэхэ үөһэ бииргэ суох буолуохтааҕый биһиги даҕаны бу маннык дьон сатыырын киһи сатыахтаах диэн санааттан толкуйдааммыт бу дьүөгэлэрбин кытары аҕыйах бириэмэ иһигэр түргэн баайдык идея түбүктиэн киирбитэ уонна сразу хайдаара бу маны толкуйдуу охсон хайааммыт олоххо киллэрбиппит. Түргэн баайдык хатаммыта. Бастаан саҕалыырга туох нааданый уонна туох мэһэйдэри көрсүбүккүтүй? Онтон бастаан саҕалыырга биһиги былааннаабыппыт, бизнес-план оҥостубуппут уонна ол былааммытыгар смета оҥостубуппут. Бу дьыаларынарга, тэринэргэ, самозанятый буоларга туох материально-техническое обеспечение нааданый, туох оборудование нааданый, туттар расходный материалларбытын хантан ылыахпытын сөбүй диэн итини барытын толкуйдаабыппыт. Онтон хаамыы улахан бастакы мэһэйдэ диибит диэн улахан биһиэхэ сөп түбэһэр помещение суох этэ. Аан бастаан ити помещениебытын көрдөөбүппүт, онтон помещение помещениебыт эмиэ бэйэтэ туох баайдык кэлбитэй интэриэһинэй баайдык тиийэн кэлбитэ. Бастаан ыйыталаспыппыт, ону туох диэн аккаастаабыттара, онтон хайдах эрэ карты сложились диэбит курдук биһиэхэ биэрэр буоллулар аан арыллыбыта уонна оннук бэйэтэ даҕаны мечүө баайыллыбытыттан чугас онон диэн улахан проблемалары көрсүбэккэбит мебель игин хакастаан хайаан дьэ материалларбытын иэн бардын Санкт-Петербургтан Москваттан Новосибирскайтан хакастааммыт бу ахсынньы ыйга уже бастакы клиеннарбытын көрсүбүппүт. Эһиги студияҕыт туох сыаллаах-соруктаах үлэлиирий? Биһиги студиябыт сыала-соруга диэн бастатан туран биһиги улахан дьоҥҥо уонна оҕолорго мастер-класс ыытабыт сөп. Улахан дьоннор буоллаҕына эмиэ ынырык талааннаах туох ыал ийэлэрэ бааллар этэ Бүлүү Бүлүүгэ онно кинилэр потенциалларын уонна туохтарын творческай туохтарын көрүүлэрин, креативнай мышлениеларын хайаары хайыннараары кинилэр кинилэри сайыннараары биһиги үлэлиибит. Онтон оҕолорго буоллаҕына, оҕолор атын хаҥаны биллэхтэринэ кинилэргэ туох буоллаҕа дии. Кини оҕо хаҥаны билиэхтээх. Ол иһин уонна кини мелкай моториката маннык сайдарын туһугар биһиги маннык кыра туохтары туттараммыт, үөрэтэммит, бу маннык баар эбит диэн биллэрэн, көрдөрөн биһиги маннык дьарыктары хайыы бэлэмниибит мастер-класстар. Эбии уонна профориентационнай үлэ курдук буолар буоллаҕа дии. Саҥа идэлэри, бэйэ дьарыктаах буолууну кинилэр илэ бэйэ харахтарынан көрөннөр Аны сатыырга туох биэрэбит. Вот, ол курдук биһиэхэ холобур второй школаҕа үөрэнэр Алексеева Күннэй диэн тохсус класс үөрэнээччитэ баар. Кини билигин биһиэхэ эмиэ туох үлэһит биһиэхэ как сотрудник кэлэн мастер-класстары оҕолорго бэйэтэ ыытар. Оҕолор олата уже трудовой практика ааһаллар курдук биһи студияҕа итинник баҕалаах оҕолор эмиэ биһи ыҥырабыт. Бэйэҕит учууталынан үлэлиигит. Сүрүн үлэҕит таһынан бу дьарыккыт эһиэхэ мэһэйдиир дуо? Онтон ти туох бүгүн презентация бэлэмнээппит, онно көрөргө курдук расписаниетын көрдөхпүтүнэ, в основном үлэ чааһын кэнниттэн уонна оҕолорго холобур эбиэт кэнниттэн дьарыкка анаан бэйэбит основной үлэбитигэр мэһэйдээбэт курдук былааннаан аттаран диэбиппит. Аттаран бэйэбитин туруоран толкуйдуубут. Улаханнык мэһэйдээбэт. Мэһэйдээбэт. Ханнык көрүҥҥэ маастар-кылаастары ыытаҕытый? Биһиги буоллаҕына студиябытыгар ааҕан көрбүппүт 10 мастер-класс 10 хайысханнан билиибит. Онтон бу эһиэхэ көрдөрүнньүккэ аҕыйах экспонаттарбытын уоннаттан клиеннарбыт оҥоһуктарын аҕаллыбыт. Хаамайдан улахан популярныһынан буолар мастер-класспыт шоколад. Буолааны натуральный бельгийскэй шоколадынан оҕолор мастер-класс оҥороллор. Холобура бу бу заказка оҥорбутум һэ. Бу холобура көрдөрүүгэ аҕаллым. Оҕолор кэлэннэр буоллаҕына плитка шоколад оҥороллор уонна үс шоколеденцы оҥороллор уонна бу маннык үчүгэй маннык подарочнай упаковкалаах илдьэ бараллар дьиэлэригэр. Ону оҕолор кэлэннэр ыйыталлар, бу шоколадпытын оҥорон баран манна хаалларабыт дуо диэн ыйыталлар куруук. Ону улаана дьээбэлэнэбин, аха хаалларан баран бараҕыт, мин мана тылыыбын диибин, онно күлэн доо дииллэр онтон уох оҕолор маны бэйэҕит дьиэҕит илдьэ бараҕыт, бэйэҕит сиигит диэтэхпинэ наһаа үөрэллэр һэ. Онно холобура бу мыыла оҥоробут сөп. Кэлэннэр биир мастер-класска кинилэр икки мыыла оҥороллор. Бу мыылаҕа форматын, өҥүн, сытын уонна тугун тугун талаллар. Цвет, аромат уонна форму талаллар уонна бу маннык дьиэлэригэр үчүгэй баайа икки мыыланы дьабараллар. Бу мыыла уратыта диэн кини полностью натуральный. Натуральный уонна Туоххар түргэн маайытык мыылаланар, элбэх баай мыылалаах буолар сөп. Маҕаһыынтан ыллаххына кыра оҕус мыылалаах буоларбыт да, бу маны кыратык илиигэр кыратык туттуҥ даҕаны үчүгэйдик мыылаланар уонна үчүгэй сытта уонна үчүгэй диэн киһи илии аха киһи илиитин олох хатардыбат уонна аллергичный дьоҥҥо бу туох туһалаах аха уонна бу туохтаах водорастворимай маннык уруһуй түһэриэхтэрин сөп картинка любой картинка ол аата бу маннык специально Казаньтан баран хайаан маннык туохтар уруһуйдар. Ону таһынан буоллаҕына бу көрөргүт курдук гипсовай изделиелары оҥоробут, подсвечниктары, шкатулкалары, подставкалары. Билигин буоллаҕына эстетика диэн наһаа наадалаах туох дьоннор дьиэлэрин араас интерьернай доктор киэргэтэллэрин сөбүлүүллэр. Ол курдук бу маннык гипсовай подсвечниктары туохтары оҥоруктар тарелкалары. Ону таһынан бу биһиги туспа өссө биир мастер-класспыт создание соевых свечей диэн бу бүгүн буоллаҕына биһиги икки араас соевый свечалары аҕаллыбыт. Устричные интерьерные свечи, соевые свечи, экоматериал. Онно буоллаҕына бу холобур полностью ручная работа, соевые свечи, туохтаах декорированные сухоцветами уонна натуральный розовый кварцы. Манна мастер-класска оҕолор буоллаҕа, оҕолор даҕаны улахан да дьоннор бэйэлэрэ хайдах чүмэчи оҥоруон баҕаралларынан оҥороллор. Хэбэккинэн киэргэтиэхтэрин сөп, фитилин, деревянный хлопковый фитиль талыахтарын сөп, өҥүн, дьүһүнүн талыахтарын сөп. Онон наһаа тус, эмиэ тус интэриэһинэй свечевар диэн профессияны билиэхтэрин сөп. Улахан дьоҥҥо популяр, самый популярныйбыт бу эпоксиднай смоланнан изделие оҥороһуну диэн араас чаһыылары, остуоллары, маннык подставкалары, туох подностары, икки-үс ярустаах этажеркалары, фруктовницалары игин оҥоруохтарын сөп. Уонна оттон бу биһиги көрдөрүнньүккэ аҕаллыбыт Алексеева күннэйбит оҥорбут чокердарын эмиэ оҕолор наһаа интэриэһиргииллэр. Билигин аныгылыы эттэххэ трендовые, трендовые украшения это чокеры и серьги. Ону таһынан биһи мастер-класс табытыгар сылдьаххытын баара буоллаххытына сертификаттары бэлэх уунуоххутун сөп оҕолоргутугар, эдьиийдэргитигэр, дьүөгэлэргитигэр. Оччоҕо кинилэр бэйэлэрэ бэйэлэрин баҕа санааларынан кэлэннэр мастер-класстарга сылдьыахтарын сөп. Ону таһынан биһиэхэ приходящие мастер-класстар бааллар, шитье бар, сотору. Рисование баар буолуоҕа. Роспись, роспись по ткани диэн баар буолуоҕа. Онно саҥа мастер-класстар эмиэ арыйан толкуйдуур дьоммут. Бастатан туран это оҕолорго аналлаах роспись по ткани диэн буоллаҕына, оҕолор бэлин таҥастарын джинсовкаларын иҥиччэ кэлэннэр, били баҕаланнар, били уруһуйдаан кэргэтиэхтэрин сөп. Уонна роспись шоппера диэн Аммиаха туртаххыттар. Оннуттан эмиэ кэҥэтэхпитинэ оттон кулинарнай өттүнэн эмиэ мастер-класс ыытарга арыйыахпытын баҕа санаалаахпыт. Оҕолор төһө сылдьалларый? Оҕолор сылдьаллар, холобура, кылааһынан кэлэллэр. Эп хаамай элбэх оҕо кэлбитэ 16 оҕо. 16 оҕо кэлэн, аһа, студиябытыгар кэлэн шоколад оҥорон барбыттара. Ону былаана, аһа, учууталларын кытта кэлэллэр или учууталлара суох буоллахтарына бэйэлэрэ кэлээччилэр. Ону улахан оҕолор булан төрөппүттэрэ аҕалаллар, хааллараллар. Ону мин кинилэри кытта дьарыктанабын, мастер-класс ыытабын. Онтон бүттэхтэринэ били төрөппүттэр бэйэлэрэ кэлэн илдьэ бараллар. А так Оҕолор аһаа били биир да оҕо баар буоллаҕына мастер-класс ыыта сатыыбыт. Потому что аһаа баҕалаах оҕо кэллэ, сразу били бириэмэ буламмыт ыыта сатыыбыт, уонна чаһыыбытын маннык согласуйдаан бараммыт ыытабыт. Уонна выездной мастер-класстар бааллар, холобура сүүрбэттэн тахха оҕо, 24 оҕо хайыыр били туохпут помещениебыт кыра буолан уонна кинилэргэ удобнай буоллун диэн холобура оҕолор үөрэнэн бүттүлэр даҕаны биһиги кинилэргэ выездной мастер-класстаах тиийэбит ону кинилэргэ туох ыытабыт мыыла обычно оннук выездной мастер-класс буолааччы мыыла оҥорооччулар. Өссө ханнык өҥөнү оҥороҕутуй? Биһиги өҥөбүт уонна бу мастер-класс ыытарбыт таһынан өссө заказка шоколад оҥоробут. Холобура, аһаа, атыыга букваларынан букваларынан биир туох таһаарабыт. Тыл холобура, с 8 марта, с днем рождения, поздравляем диэн курдук сөп. Уонна букет, шоколадный букет оҥоробун сөп. Ол шоколадный букет буоллаҕына туох хаамай сыаналаах хаамай маннык туох премиальнай шоколады таламмын бельгийскэй шоколадынан оҥоробут. Бу били маҕаһыынтан ылбыт шоколад курдук буолтах. Уонна бу сотору туох киллэриэхпин баар начинкалаах шоколад оҥоруохпун баар. Заявканан төрөөбүт күннэри аҕай 10 киһиэхэ дылы төрөөбүт күҥҥэ холобур туоҕунан заявка ылабыт онно былаанатын баара улахан да дьоннор оҕолор даҕаны кэлэннэр если кинилэр төрөөбүт күннэрин бырааһынньыктарын интэриэһинэйдик атаарыахтарын баардахтарына бу биһиэхэ бу мастер-класс холобур кэлэннэр мастер-класстаан төрөөбүт күннэрин барыахтарын сөп онно эмиэ оҥоробут. Эһиги аадырыскыт ханан баарый? Биһиги буллаҕына четвертая школа утары, суол утары Уйгу маҕаһыын таһыгар Макса 51 дроп А диэн аадырыска барбыт. Центрга турабыт, онон дьон дьон сылдьарыгар табыгастаах. Эһиэхэ оҕолор эрэ буолбакка төрөппүттэр эмиэ сылдьаллар. Оҕону кытта төрөппүттэр бииргэ тугу гыналларый? Биһиэхэ буоллаҕына итинник төрөппүт уонна оҕо тэҥҥэ дьиэлэригэр өйдүү саныы сылдьалларын курдук эмиэ интэриэһинэй мастер-класстаахпыт лепка из керамической массы диэн сөп. Манна буоллаҕына кинилэр бэйэлэрин илиилэринэн с нуля баҕарбыт тарелкаларын, иһиттэрин лепи гынаннар илдьэ барыахтарын сөп. Холобур, оҕо төрөппүтүн кытта иккиэн били илииннэн чочуйан, имэрийэн тутан-хабан оҥорбуттара туох күндү буолар сөп. Ону таһынан оттон бары да мастер-класска төрөппүттэр, оҕолор төрөппүттэр сөп. Ханаан көрдөххө, хаамый кырачаан ыалдьыппыт үс саастаах оҕо. Үс саастаах оҕо ийэтин кытта кэлэн биһиэхэ шоколад уонна чүмэчи оҥорон барбыта ханаан көрүммүтүм. Онон эһиги эмиэ бэйэҕит оҕолоргутун кытта төрөппүттэр кэлэҥҥит туһалаахтык бириэмэҕитин атаарыаххытын сөп. Уонна оттон Син биир оҕо төрөппүтүн кытта кэпсэтэр. Эмоцияларын, санааларын атастаһаллар, бэйэ-бэйэҕэ чугас соҕус буолаллар. Миэхэ холобура соторутааҕыта биир семья кэлэн барбыта. Кинилэр свадьбаларын годовщината этэ. Ничего, икки оҕолорун илдьэ кэлэн шоколад оҥорбуттара. Наһаа үчүгэй холобура аха знаменательный дата буоллаҕа дибит да вайбаларын годовщината. Онно үчүгэй баайдык бу маннык барыахха сөп эбит диэн толкуйдааннар икки оҕолорун кытта үчүгэй кырачаан оҕолорун кытта кэлиннэр шоколад оҥорон барбыттара. Ол эмиэ үчүгэй баай ди. Сана тэриллибит буолаҥҥыт улууска үгүс киһи билбэт. Сылдьыан баҕалаахтар ханна билсэллэрий, заявка хомуйаҕытый уонна төлөбүрэ хайдаҕый? Заявканы оттон Инстаграм бар эрдэҕинэ биһиги Инстаграм страницалаахпыт Клевер ВХВ диэн уонна была Телеграм-каналга эмиэ бар Клевер ВХВ диэтэххитинэ онно тахсан кэлэр. Заявканы онно личный годовой сөп эбэтэр буолла төлөппүөнүҥ эмиэ хуруттараллар. Онтон пока биһиги буоллаҕына сыанабытын тутан олоробут. Улахан повышение цен пока оҥоро иликпит сөп. То есть Отон бары бэккэ билэн олоробут хайдах дойдубутугар ситуация буолан туран ол да үрдүнэн биһиги урукку сыанабытынан үлэлии олоробут, оннуттан үлэлиир инибит диэн Так, сыанабыт буоллаҕына мастер-класстар буоллаҕына атына туттар, илин сыаналара эмиэ атына туттар. Ону холобур ханнык баҕараргытынан биһиги ыйыттаххытына онно чопчу именно біз этиэхпитин сөп. Уонна оттон сорох мастер-класстарга биэстэн элбэх буоллахтарына скидка игин көрөбүтэ. Коллективный. Коллективныйга скидка көрөбүтэ. Төрөөбүт күннэхтэргэ скидка баар буолар. Коллективныйга эмиэ скидка баар буолар. Туттар материалгытын хантан ылаҕыт? В основном оттон биһиги туттар материалбытын хуртарын ылабыт. Санкт-Петербургтан, Москваттан уонна Новосибирскайтан. Оннуттан возможность баар буоллаҕына бэйэбит эмиэ атын дойдуларга сылдьабыт. Онно сылдьаммыт наадалаах материалбытын ылан кэлэбит. Холобур, биһиги быйыл мыыла оҥорорбутугар наһаа үчүгэй туох бумага диэнтэй? Водорастворимая. Водорастворимая бумага диэн баарын билэммит атыылаһан аҕалбыппыт Казаньтан. Ол курдук эмиэ туруттарабыт уоннаттан улахан транспортнай хайабаппыт диэн ыарырҕаппакка бардын Хороҕун куораттан. Куораттан хороҕоту почтанан манна үчүгэйдик этэҥҥэ айаннаан кэлэр. Идея хайдах киирэрий? Идея мин буоллаҕына бу бэйэм дьарыктанан дьарыктанан иһэр шоколад уонна мыыла. Мин бу маны урут уруккуттан бэйэм интэриэһиргиир этим. Урут бэйэм эмиэ оҥорор этим иһэ. Бу шоколадтары эмиэ оҥороммун били бырааһынньыктарга оҕолорум туохтарар бырааһынньыктары ханна эрэ барар буоллахтарына воспитателларга, учууталларга диэн били маннык кыра презент курдук биэрэр этим иһэ. Бу мыыланы эмиэ бэйэм тоҕо эрэ наһаа интэриэһиргээбитим. Уонна шоколады былырыын Москваҕа бара сылдьаммын хайдах эрэ эмискэччи баайа маннык кондитерскай маҕаһыыннарга киирдэхпинэ эбэһээт били торт иһитиниэн көрбөккө, ону-маны көрбөккө шоколад хахтарын көрөр этим. Маннык порционный маннык буквалары, силиконовый буквалары көрдөөбүтүм. Хайдах именно ис-испиттэн хайдах маннык дьарыктаныахпын баҕарбытым. Ол иһин Москваҕа тиийэммин эмиэ туохтарга улахан торговай центрдарга маннык шоколад оҥорон маннык набор оҥороннор атыылыыллар сөп. Ону наһаа кэтээн көрбүтүм. Наһаа интэриэһиргээбитим уонна санаабытым. Биһиэхэ үөһээ Бүлүүгэ маннык суох дии, мин бэйэм манныгынан дьарыктаныахпын баҕарар эбиппин диэн хайдах эрэ маннык өйбөр киирбитэ эмискэччи баҕайы. Онтон былаана кыргыттары кытта кэпсэттэхпит диэн студия арыныахха диэн. Ону сразу мин өйбөр өйбөр ол иннинэ өссө суох. Мыылам шоколадым вообще өйбөр суох ээ. Онтон булан эмискэччи санаатым, арай мин тугу дьарыктаныахпын сөбүй, тугу биэриэхпин сөбүй, тугу мастер-класстыахпын сөбүй диэн толкуйдаатым уонна санаатым. Оттон били мыылам уонна шоколадым баар эбит дии санаатым. Ээ кырдьыктааны диэн ону бэйэтэ билэ хайдаара баҕалаах буоллаххына барыта орун оннутугар үчүгэй баайытык маннык туран бэйэтэ билиман бэйэтэ кэлэр хайдаары баҕардаххына. Мен холобур эпоксиднай смоланан дьарыктаммытым сылтан ордук буолла. Ону иһин биир бу интэриэһинэй материал. Ыллын даҕаны хантан мээнэ ыллын даҕаны оҥорбоккун. Ол иһин анаан-минээн үөрэммитим. Онлайн курска үөрэммитим. Уонна тэһин биир киһи тугу эрэ оҥордоҕуна, маннык били вдохновение киирэр, иэйии киирэр, биир биир туохха идеяҕа тохтоон хаалбаккын. Син биир били хайыннарын, хайыннарын, хайыннарын иһэн ол иһин манта өссө тугу гыныахпын сөбүй диэн маннык бэйэҕэр боппуруос ыйтан бараҥҥын атын били атын дьон хайдах оҥороруй, онтон мин үлэм кинилэртэн туох уратылааҕый диэн ситтэрэҥҥин оригинальнай, авторскай буолун диэн биир киһи наар толкуйдуу сылдьар. Тобулар Онон ити идея били маннык бэйэтэ маннык ис сүрэхтэн тахсар уоннаттан бэйэтин сайдыытын булар диэбит. Маннык студия арынарга ханна үөрэниэхтэрин сөбүй? Маннык студия арынарга манна мой бизнес диэн холобура если самозанятай буолуоххун баҕарар буоллаххына дии бэйэҥ тугу эрэ дьыала тэриниэххин баҕардаххына аха тугу эрэ тугунан эрэ дьарыктанан дохуот киллэриэххин баҕарар буоллаххына самозанятай буолуоххун наада иһэр. Ол самозанятай сайт бар республика туох мой бизнес диэн Онно киирэҥҥин регистрацияланыаххын сөп или манна Үөһээ Бүлүүгэ Екатерина Васильевна диэн малый бизнестэрин кытта дьарыктанар специалист бар. Ол кини наһаа администрацияҕа кини буоллаҕа киниэхэ тиийдэххинэ үчүгэй маннык хайаан биэр сүбэлээн-амалаан биэр. Холобура туох наадатын, туох хайдах буолуохтааҕын Привет, я Алиса. Браузер установился. Давайте его настроим. Маннык өйдөбүл баар дии. Оҕо кыра сылдьан тугу оонньуур да, улааттаҕына оннук идэни талар дии. Эһиги оҕо сылдьан туох буолан оонньуур этигитий? Кыра оҕо барыта учуутал буолан үөрэтэн, мин даҕаны туора турбатаҕым, кыра сылдьан учуутал буоламмын балтыларбын бырааттарбын наһаа үөрэтэр Мин эмиэ учууталлар бары кыраһадьаннар учуутал буолан оонньууллар баһыла. Мин эмиэ кыраһадьаммын олох кыра эрдэхпиттэн куклаларбын оонньуурдарбын барытын кичигирэтэлээн бараммын дьэ аһа үөртэн дьэ куоттаан сыана туруоран мин буолааччыбын дуоскалаах буолааччыбын онно чымыдаан былыргы чымыдаан ону миэллаах буолааччыбын миэлин хоруйа хоруйа дьэ дуоска оҥорон үөрүттэ үөрт Мин буоллаҕына туох онтон бииргэ төрөөбүттэр биэспит, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн хаан улахан оҕолоробут. Ол иһин балтыларбын, бырааттарбын кыра эрдэхтэриттэн көрөн ийэбэр күүс-көмө буолааччым. Онно ийэм наар таҥас иистэнээччи, хаҥа дьылга тэрээһиннэргэ маскарад, костюм тигээччи. Мин ону көрөммүн хайда эрэ кыра эрдэхпиттэн эмиэ тугу эрэ иистэнэн, тугу эрэ тутан-хабан оҥорорбун сөбүлүүр эбиппин. Сөп. Ол иһин бу маннык түмүккэ кэллим творческай туохха. А так ким көрөттөн эбээбин даҕаны, эһээбин даҕаны көрөммүн, эдьиийдэрбин көрөммүн, иһин биир учуутал идэтин кыра эрдэхпиттэн билэр буоламмын тоҕо учуутал буолуоҕум диэн эрэнэр этим. Учуутал буолуон баҕалаах оҕолор туох хаачыстыбалаах буолуохтаахтарый? Кинилэргэ тугу сүбэлиэ этиҥий? Мин холобур билигин сүбэлиэм этэ оҕолорго элбэхтэ чинчийэр үлэнэн дьарыктаныннар диэн. Кыракый даҕаны научнай-практическое исследование ыытаннар кинилэр доклад доклад защиталаан, көмүскээн саҥара үөрэннэхтэринэ кинилэр языковой барьердара дьанаар маны выступайдыы үөрэнэллэр, бэйэлэрин интэриэстэрин, мнениеларын көмүскүүр буолалааталларынан научно-практическай дьыаланан дьарыктанныннар диэн сөп, докладтары суруйдуннар, то хаҥаны үөрэттиннэр, билиннэр диэн. Учуутал буоларга учуутал диэн призвание диэн саныыбын. Киһи оҕо баҕардаҕына биирдэ учуутал буолуо диэн саныыбын. Ол иһин иһин биир ол испиттэн таххар буоллаҕа Учуутал үлэтэ таһа төһө ыараханый? Учуутал наһаа ыарахан дии санаабыттым. Хайдах сыһыаннарыттан оҕону кытта үлэлиир кыттан бастаан оҕону кытта үлэлиир кыттан бастаан баҕалаабыппыт билэтин призвание тэн бэйэҥ идэҕин сөбүлүүр үлэҕэр үөрэ-көтө кэлэр буоллаххына Кэйиэхэ тылларга чэпчэкитик хаһардылар. Эн бэйэҥ санааҕын, өйгүн уран туран оҕолору үөрэтэ кэллэххинэ, үөрэтэр буоллаххына, эйиэхэ чэпчэки. Онуттан Оҕолору кытта үлэлиир алтыһар буолаххына кинилэри кытта кэпсэтэҕин, кинилэр санааларын истэҕин. Ити олус эмиэ наһаа наадалаах дии Дьиэҕэ хаайтаран олордоххуна тугун эрэ тиийбэт курдук буолар. Тугу эрэ кэпсэтиэххин, тугу эрэ быһаарыаххын, маннык санаа тастаһыаххын эмиэ баҕараҕын. Онон учуутал үлэтэ улахан ыарахаттара суох дии саныыбын. Ол гынан баран эппиэтинэстээх. Гынан баран эппиэтинэстээх. Эһиги үлэҕитин сөбүлүүгүт дуо? Сөбүлээн. Сөбүлээн. Сөбүлүүбүт. Сөбүлүүбүт. Инникитин туох былааннааххытый? Инникитин кэҥиэхпитин баҕарабыт уонна атын направлениены арыйаммыт Үөһээ Бүлүү олохтоохторугар, оҕолоругар били хайдыы суолун били маннык кыратык даҕаны хамсатарбытын баҕарабыт. Кинилэри элбэҕи билиэхтэрин баҕарабыт. Уонна бэйэ-бэйэбититтэн, холобура, биһиги бэйэ-бэйэбититтэн эмиэ наһаа элбэҕи үөрэнэбит бу маннык мастер-класска. Холобура, Мичилия Святославовна атын мастер-клаһы ыыта сылдьарын көрөммүн мин эмиэ хайдабыт. Ол курдук киһи хас биирдии киһи маннык хайдарын баҕарабыт. Уонна биһиэхэ быйыл бу бэс ыйыгар улахан олоҥхо ыһыаҕа буола турарбыт да, ол олоҥхо ыһыаҕар биһиги бэйэбит кыракый оҥоһуктарбытын памятнай сувенирдары оҥороммут, онно атыылыахпыт диэн баҕа санаалаахпыт. Дьон көрүүтүгэр дьон көрүүтүгэр таһаарыахпытын баҕарабыт, онно улахан элбэх үлэ барыахтаах. Үлэ бара турар. Үлэ бара турар уже. Күндү көрөөччүлэр, бүгүҥҥү ыалдьыттарбытыгар махтанабыт. Инниттэн даҕаны өссө таһаарыылаах үлэни хамнаһын бары үтүөнү эрэ баҕарабыт. Үлэ барыта үчүгэй, идэ барыта бочуоттаах, туох үлэһит буоларын бэйэбититтэн тутулуктаах диэн туран бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри. Махтал.